Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ramzan Mubarek, mor torfóttu fura Rohingyare salam, assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja óilde 11 tarík, 2026, 3 mac. Aijja yá agi goi kessú hotá loiyóre onorár muntu, onorá fottí ek báiye fúniba buli acá gorí. Zibá niki Haladhépar mazé maramari óiye giyé de 8 taríkor din. Ibár mazé añárar ARSA Rohingya, ARSA Arakan Salvation Army becá-becí goniyotor mal ókkol faiyé, onorá dekkór, becá-becí cúkuriya. Híyar baade ziín niki Mog bagi asé, itará yó zennán Haladhéfa asé, Haladhéfattu ziín mara háiye hínin mori giyói, ziín ziyata asé hínin dáiyoré ikká Mongdur híkka aigiyé hoódde yennán fúna giyé ar yían zana giyé. Hátiyar, goniyotor malottú hátiyar faiyé dé 35 hañsá-hañsí, G4 ódde G3 milaiyóre hátiyar faiyé. Ar kessú, bec kessú hodún bulet faiyé. Ar háñttuwa otoso ancthuwa, hér bútore mane walic faiyé, ar duwa matár helmet faiyé, ar uggúa Mogor mani bek faiyé, ar uggúa fanir mocók, zibá niki bagi ókkole gorom fanilla, thánda fanilla, zibá niki loo héndilla uggúa mocók faiyé. Becá-becí cúkuriya, onorá bekkúnore dua goró. Toi híya baade er ustate zennán fáisala goijjé, yián óilde 4 mac, agami 4 mac zaga híyanor mazé zuddó goríbolla toiyari loiyé. 4 macor bútore Haladhéfa, Narancong, Thaidhéfa, iínoré sáf gorí félaiyum hén hoiyóre Ustad Hálete boyan gorí diyé ze ziín ziyán mazé zaga zaga manúic asé, iínoré húciyar ókkol gorí, esthom goríyoré buá goráiye dé yián zana giyé. Onorá fottí ek báiye ziín niki toskilla fuain asé, Arakan Salvation Army, iínolla dua goró. Incáallah, añárar Arkan añáráre Allah tabaraka wa taala firai dibo, añára zai fariyum yián acá rakó, ar ziín niki añárálla ham gorér, iínolla dua goró. Garí ókkol fúçai fúçaiyóre, hátiyar ókkol mari mariyóre, hátiyar ókkol hári lodde só onorá bekkúnune. Yíattún aró keén goríyoré zong ókkol goríto, yíattún aró keén gorí mehénnot ókkol goittó, ruza dóri, ruza dóri, dina din bór uwacá tákiyóre háñdinna fáit gorí goniyot ókkol hásil gorér héen hoilé, yíattún aró boro kessú onorár ki? Becá-becí kúcir hotá. Híya baade arekkán bicí kúcir hotá de Abu Ammarolla kessú báiyainde ham gorér buli hoiyóre, yián zana giyé, onorá fottí ekzone híballa becá-becí dua goró. Allaye zen híbare, híbar híkka saáiyoré, Bangladecór focáconoré zen Allaye rahámot golai de. Incáallah híba yó olfo thaimor bútore Bangladecór jiyólhánattú Arkanor mazé firi zai faribó, ennán zana giyé, onorá bekkúne dua goró. Yián óilde Arkanor bútoror hóbor, onorá buzí faijjó buli acá gorómor. Te híya baade zennán niki Iran loiyóre, Amerika loiyóre zuddó solér. Yiánot mazé zuddó cúru óiye dé 28 taríkottú lóti giyé dé 9 taríkor mazé, 9 taríkottú lóti ekkána goríyoré homi aiccé, homi aiccé dé eddúr no, hoddúr ekbare támi giyé dé héen honó no. Eddúr mani mara ekkána gorí hom óiye hénnan. Zennán niki Bahrain asé, Bahrainor mazé, Bahrain hénnanottú Amerikare bicí luksan ókkol goijjé buli hoiyóre zana giyé, kintu Bahraine no. Bahraine no de kiyólla héen hoilé, Bahrainor mazé héstan diyé Amerikare, Amerikaye Bahrain aniyóre, Bahrainor mazé raikké, Amerikaye maijjé, kintu Bahrain decóttu. Bahrain honó dhárir listtu maijjé de. Bahraine zaga diyé Amerikare, Amerikaye mariyóre fana gorí felaiyé Iranore. Irane boyan gorí diyé, faisala gorí diyé de, añára Israilore de, Bahrainore, buzí faijjó to? Toi Irane honó dhárir listtu mari no faredde Amerikar mazé. Amerikaye yó mari no faredde Iranor mazé. Hína híyan Iran loiyóre, Amerika loiyóre bout dure híni. Dhárir listtu mari no farer. E Dubai goliyóre, Dubair mazé mala fua Dubai aniyóre, Dubaittu marer. Yar baade Bahrainot mazé mala aniyóre, Bahrainottu marer, endilla mari faijjé de. Ehón ar zetton mal zeçé zeçé ere, eçé eçé bekkulunore mari mariyóre zetton fúçai di felaiyé, Amerikattu ar maribolla zaga nai, Amerikare ar maribolla zaga no der. Te Amerikaye zetton mari no farer, faní bútottu submarine ekkán aiyóre, Iranor bodda ódde larar ship ekkán mari diyé de, onora deikko. Híyanor mazé 100 hañsahasí fous cóhid óiye, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. 100 foijjonto fous cóhid óiye, cóhid ói baade submarine híyan ódde ziyántu uiththé híyanor mazé golai felaiyé mariyóre. Ar Israilore Amerikaye honó hálotot mazé eri no dibo. Israil loiyóre, Iran loiyóre dhake. Ehón Irane Israilore hámla beci gorer. Beci hoite beci híni hámla gorer de. Irane Israilore. Amerika gorí no faredde kiyólla hoór nai. Amerika dec híyan óilde dure. Beci dure hoite beci dure. Yíanolla buli hoi dhárir listtu Irane Amerikare hóti gorí no farer. Hóti goitto sailé yó ek lombor óilde Saudi Arab, dui lombor Dubai, tin lombor Bahrain, tarfore sair lomboror mazé Azerbaijan, te fañs lomboror mazé héndilla dec ókkol asé de, itarar ottu decor mazé uite hoi, ót fai fele, ót fai fele mogor hite héntu mariyóre thain gorí fare. Thain goille mogor ar Amerikattu honó hóti no. Yíanolla buliyóre dhárir listtu mari no fare. Dhárir listtu mari faredde, Irane dhárir listtu mari faredde hare? Israilore. Israilore amotto Amerikaye modot no gorer ya. Amerikaye modot no gorer. Amerikare yó, Amerikar zani ki Donald Trump asé, Donald Trumpore ya maincé ki no gorer? Fosón no gorer. Kiyá héen hoilé, híballa buliyóre házar házar bebsa ar business ókkol bondo. Ziyán niki Iranot doriyattú mal ókkol supply óito, doriyar yián line yiáno bondo. Tui bafor dec, tui maar dec, tui folanar dec, honó decor zaház soli no farer yián. Híyan already bondo gorí diye. Yíanolla buliyóre bodda bodda business ókkol bondo ehón. Bodda bodda giya ókkol bondo, ar kessú gorí no farer. Yíanolla buli Amerikar yó, Amerikar Donald Trump yó, Amerikar public zin asé, ine dei no farer, ar tohóno hín Israilor hotá tohóno hoó no foribo. Amerikar tún yar age ekkán hotá hoil, añí endilla Iranore sairbar maille hoddá añár kessú no óibo, hén hoiyóre ekkán hotá hoil Donald Trumpe. Toi Donald Trumpor hotá híyan giyóil de háilla uçí aiccé hotá híyan. Uçí zettót aiccé ya Donald Trumpe no zane de Iranottú mal hodún asé de híyan. Iranor hín de banaiya mal, kina mal no. Kina mal óile fura de. Onora bekkúne dua goijjó Iranolla, Iran ekkána gorí ziraiye, ziraiye de hono endilla boi no táke. Endilla gorí hono boi no táke. Irane mare riyaiyo fatol óiye de ekkinis. Eddur. Toi bekkúne video share mariba, ar channel lo noiya hísabe onora subscribe gorí diba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.